kjallara í bú, þá lindar, já, já, það getur ekki máli hvað það en þetta lítil kjallara í bú, og það eitthvað svona lykt. Já, já. Ég fer svona lefað, og nú ég búin að koma það í hvaðan þessi, þessi lykt Og þetta hérna úr bárpöskunni í eldhúsinu. Já, já. Og það einhver svo hryllileg fíla af henni. Og ég veit ómögulega hvað þetta sko, því. Já. Það sko komist eitthvað í það. Og síðan hefur einhver rotnun laumið í það, sko. Já, já. Það eitthvað sem er að rotna þarna í fiskunni, sko. Og ég var nú svona. Hvað segirðu? Nei, ég bara svona, en ekki ekki alltaf sinni hvað lykti þér. Já. Æ. Hvað? Já, ég... Þú er bara veikur? Ég get ómögulega séð hvað þetta Þetta ekki, þetta ekki svona... Æ, þetta svona eins og lykt af hvernig lykt af úlfnum fiski sem leið já. Lengi í lokuðum umbúðum. Já, þetta er ekki gott. Þetta er svona einhver svona, ég þarf sem þetta ekki að fylla þetta neitt það, sko, að þessi. Þetta er sæta, samt svona einhver þunga lykt, sko, Hvað er lagina? Já, ég ekki að lega fyrir mig. Takk.